nó ar thalamh a bheas tú, go dtuga Dia slán thú ar chuile bhealach. Agus na beannachtaí céanna arís a chlann agus go mbeidh muid libh an tseachtain seo chugainn, coinnigí féin ag caint agus ag comhrá. Abair Amhrán ag teacht inniu théis cúpla fógra gairid, fan linn! Ar Chogar an Domhnach seo, 3 chuimhní cinn agus ábhar cartlainne, téann muid ar aistear siar sna daicheadaí chuig domhan na muice duibhe. An stair chéanna. Difear a bhí ansin, sin an stair chéanna a bhí. Cogar an Mhuc Dhubh, Traein Bhaile na Finne, Dé Domhnaigh ag leathuair théis a 9 ar TG4. This is Vedast. He's lost both his parents. Give children like Vedast the care they need. Call now and become a UNICEF Global Parent today. If you enjoy an active lifestyle, good eyesight is essential. Freedom from glasses or contact lenses could make life so much easier. Laser vision correction gives you that freedom. Optical Express is Europe's number one provider of laser vision correction. Our surgeons have carried out over 600,000 procedures worldwide, and prices start from just 595 euro per eye. For a free information pack or to arrange a free consultation, call Optical Express on 1800 818 543. Tommy Tiernan. Hello there! Revolution starts tonight! Tommy Tiernan, Bogan, out now on DVD and Blu-ray. For every person, there's a Dell. I am green today. I chirp with joy like a cricket song. I am. Choose the Dell Inspiron 1525 that fits your style for just $499, including a free choice of color. And see how Windows Vista Home Premium makes it easier and more entertaining to use your PC. Go online now at dell.ie forward slash TV. Dell, yours is here. Beidh an t-aicsean is fearr ó na Red Bull X-Fighters le feiceáil ag leathuair théis a sé tráthnóna ach go dtí sin, abair amhrán! Tá bean a'm san Árainn Mhór agus bean eile in Inis Bearachain. Má ghródh sí Máire Mhór, sí an bhean ab fhearr a thaitnigh liom. Is óra Mháire Mhór, is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Mura dtiocfar liom mar gheall tú. Go mbáitear insa tuile thú. Mo ghrá thú stóirín óg ós tú an bhean nach ndéarfadh tada liom. 'S tú cuireadh na fataí móra i dtaisce leac i dtadhall agam is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú Mura dtiocfar liom mar gheall tú go mbáitear insa tuile thú. Ní le faochain ná le bairnín ná le bláth na sceal ón dara guth a mheall mise Máire Mhór ach le fuisce láidir Shasana is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú mura dtiocfar liom mar gheall tú go mbáitear insa tuile thú. Dá bhfeicfeá Máire Mhór is í go sráid siúl sráideanna na Gaillimhe, ní raibh bealach ar a bráid ach cóta mór a chur air agus óra Mháire Mhór, a Mháire Mhór a dtiocfá abhaile liom. 'S mara dtiocfa tú mar gheall tú go mbáitear insa gcladach thú. Sa bhfuil go síolach ar na agus go ghalaireacht tí chlachartaí, ní ghlanfadh Máire Mhór go bhfuarthas go Rí na Gaillimhe agus óra Mháire Mhór, a Mháire Mhór a dtiocfá abhaile liom. Mara dtiocfa tú mar gheall tú go mbáitear insa gcladach thú. Bhuel, do dhóthain anois. Amhrán an-bhríomhar é, nach ea? Tá sé tábhachtach anois dháiríre faoi nach bhfuil go gcoinneofaí suas na hamhráin agus an. Bheadh sé go deas ach feicim go neart acu ag imeacht as. Ceapann tú é? An sean-nós, tá cuid mhaith dhó caillte. Anois, Catherine is a Paul, caithfidh mé a gabháil leat nach bhfuil sé seo a'd, ag ceachtar agaibh. Bhuel, mura bhfuil, caithfidh tú a mhúineadh dom. Cén ceann é féin, ar ndóigh? Níl 's a'm, inse dhuinn é go bhfeicfidh muid. Mo chleamhnas déanta arú aréir. Alright, déarfaidh mé ceathrú amháin anois daoibh agus. Tá mo chleamhnas déanta arú aréir, ní mó nó go dtaitníonn an banna liom féin. Ach fágfaidh mé mo dhiaidh í agus imeoidh mé liom féin amach faoi na coillte craobhaí. A match was a-making here last night And it isn't with the one that I love the best I'll leave her behind and I'll go along with you Down by the banks of the ocean Mo chodladh go headra báite liom féin Leabaidh luachra a bheith faoi mo thaobh Is buidéal brandy a bheith faoi mo cheann Is mo chailín deas bán in mo láimh liom. Oh sleeping to milking time is my delight, A bed of green rushes in underneath my side, And a bottle of brandy underneath my head, And a charming young man in my arms. Amhrán mór amháin ann, Fear a' Bhata. Deir Anraí Ó Muiris ina leabhar Céadta Ceoltaí Uladh gur amhrán as Eilean Reachrann atá ann ach go n-abrann na hAlbanaigh gur amhrán dá gcuid féin. Ach deirtear gur an sórt Gaeilge a bhí á labhairt ar Oileán Reachrann, go raibh sé leath bealaigh idir Gaeilge Uladh agus Gàidhlig na hAlban. Amhrán leabhar clúiteach, ní luaigh mé an t-ainm ach bhí an t-amhrán sin ann agus Fear a' Bhata ins na nótaí i gcúl an leabhair bhí sé scríofa síos Man of the Stick. Níor thuig siad gur bata a bhí i gceist. Bád. Gur fear an bháid. Thit mé suas ar an chnoc is airde, Féach go bhfeic mé fear a' bhata, An dtiocfainn ach nó ní tú a Mháire don fríd an dorais leis na shaoirse Hiawatha sna hOra-Ela Hiawatha sna hOra-Ela Hiawatha sna hOra-Ela Mo chara slán tú Áit a dté tú. Thug mé gaol dhuit is tháinig athrú Thar gaol blianta is thar gaol ráite Ach gaol ó thosach ó am mo pháiste Is sheas mé choíche go dtí an bás mé Hiawatha sna hOra-Ela Hiawatha sna hOra-Ela Hiawatha sna hOra-Ela Mo chara slán tú Áit a dté tú. Faoi lán tseoil, Adrian Dunbar, Dé Céadaoin ag leathuair tar éis a 10 ar TG4. At Kenco, we don't just grow great coffee. We also help coffee workers grow their local communities with the help of the Rainforest Alliance. Now, Kenco chooses beans from Rainforest Alliance certified farms. Kenco, growing great coffee and more. Treat the family to a magical Christmas with Sky TV and Sky Movies for just €39 Euro a month. For films you won't see on any other TV channel this Christmas. With a great choice of blockbusters only showing on Sky Movies. All uncut and ad-free, the way movies are meant to be. You'll get five channels dedicated to different types of film to suit your mood. And with Sky Plus, create your own Christmas film collection to watch when you want. So that's Sky TV and Sky Movies for just €39 Euro a month. Or you can build your own Sky TV package from as little as €21 Euro a month. Call 0818 71 6000. Come home to Sky this Christmas. Rogha DVDs Gaeilge ar fáil anois sna siopaí! Nó téigh chuig www stad tg4 stad ie. Through my eyes I see happiness and light. I see a world of color and hope. These eyes are the windows of my soul. So how will I live if I cannot see? Today, 45 million people in the world are blind. Yet 75% of all blindness is preventable or curable. 25 euro could pay for sight-restoring cataract surgery. Just 83 cents could treat the potentially blinding disease trachoma. Think how much your sight means to you and how little it could cost to give it to someone else. Please call Sightsavers International now. Your 7 euro a month could help pay for sight-restoring operations to support blind children in school for simple treatments that can prevent blindness. With your help, we can save millions of people from a lifetime of darkness and dependency. Call Sightsavers International now on 1850 50 20 20. Thank you. M'anam go dtí an dúiche chun Cairbre. Cairbre mo chiall a Dhia abhaile liom. Óró, beidh ag sileadh na ndeor. Ná tairngir gan mórchuid airgid. Stampaí Shasana go cruinn i dtaisce agat. Óró, i gcomhair costais an róid. Ní bheidh cluiche ár n-airne ó lár na n-athruithe, ná cruachan na móna, ná an fómhar á leathadh orainn. Beidh rincí fada binn más is fearr a lean. Ór is airgead, ól is beatha uisce, Óró, fad a mhairimid beo. Dá shiúlóinn an saol go léir san bhFraincis leat, 's níor fhearr liom bheith ag éisteacht Aifrinn. Óró, nó i Sasana nó Ach ná creidim ó bhéal dhá dtrian dá n-abarann Mar is fear magaidh thú bhíos sa mBaile Bán. Óró le raca spóirt. Ach cumann mo chléibh sa Fascally, ní leo sin bréag ó bhéal ar chapall duit. Ar eagla an pheaca go mbeimis damanta, Breoite ceangailte lár na scaireanna. Óró, go dtéid síos fén bhfód. Sa nua-aimsir ansan, ceann de na hamhráin nach amhrán traidisiúnta é ach a cumadh le déanaí ar shlí, 100 bliain ó shin, is ea Sliabh Geal Gua. Tá rud suimiúil ag baint leis seo, níl ann ach dhá véarsa. Agus saghas is cruthú é sin nach amhrán traidisiúnta é. Amhrán deoraí is ea é, cumadh é ag Pádraig Ó Míléid, nach ea? Agus nuair a chuala den chéad uair mheasas go raibh dearúd sa focal mo shleánsa siar go hÉirinn. Mheasas gur mo shleánsa soir go hÉirinn a bheadh ann mar cheapas gur ins na Meiriceá a bhíodh sé ach ní hea ach i Londain is dócha agus é ag cuimhneamh ar a áit dhúchais. Agus arís, amhrán grá Amhrán áitiúil, amhrán grá a bhaineann leis an áit é an t-aon amhrán go bhfios domhsa go bhfuil duine i ngrá le sliabh seachas bean nó fear nó duine éigin eile. Abair é, abair é. Ó a Shliabh Geal Gua na Féile nach fada uait i gcéin mé Im shuí cois cuain im aonar go tréith-lag faoi bhrón Ná an tuile bhuí taobh liom idir mé 'gus tír mo chléibhe Is a Shliabh Gheal Gua na Féile nach gearr é mo scéal. Dá mbeinnse i measc mo ghaolta. Uisce glas na sé bhfear Nuair a scaipeann teas na gréine ann Ón spéir ghil gan smál. Nó dá mbeinnse ansúd fén réaltán Nuair a thiteann drúcht aréir ann Is a shliabh gheal guth 'nár dhiaidh sin. Dá mb'fhéidir í dh'fháil. 'Sé mo léan a fuaireas tógaint le léan is mórchuid eolais. Is mé an uasal ceolmhar Mo sheolta mo bhéal Dá dtreabhfainn cuairt thar sáile Is do bhéarfainn bua thar barr chuand Is a shliabh gheal go mba bhreá liom tú chuardach i réim. Mo ghrá-sa thall 'na Déise. Idir bhánta gleannta sléibhte Och ná 's anall thar tréanmhuir Táim tréadla gan bhrí Ach ó b'áil le Dia mo ghlaoch as Mo chlann-sa siar go hÉirinn Agus slán le Sliabh na Féile Le saorghean óm chroí. As I Roved Out goes back way back to the 50s because there was a wireless program. The name of the program was As I Roved Out and the signature song every week on that program was sung by a woman called Sarah Macon from Katy, County Armagh. Wonderful singer and we used to sing it around the house, my mother and my brother and I. This was a sort of song we used to sing way back in the 50s. It was Len who first gave me As I Roved Out, and I liked it straight away. I think it was the story behind it that appealed to me. Um, May, as I roved out one May morning, May was a great time for falling in love, but it wasn't a time for marriage. Uh, and the girl meets the young man along the road and she invites him back to her house when the mammy and daddy are asleep and uh, he has his wicked ways with her and off he goes and uh, of course she wants to marry him but he doesn't and he says that he'll marry her when cockle shells make silver bells and the sad part of the story is that every day she goes down to the beach on her own looking for the silver bells from the cockle shells and of course she hasn't found them yet As I roved out on a May morning, on a May morning right early, I met my love upon the way, O Lord, but she was early. And she sang little doodle little doodle little doodle dee, and she hied along the dee, and she hied along the dee, and she landy. Her Her shoes were black and her stockings white, and her buckle shone like silver. She had a dark and a roving eye, and her earrings tipped her shoulder. And she sang lilty-doodle, lilty-doodle, lilty-doodle-dee, and she idled on the dee, and she idled on the dee, and she landed. Oh, will you come to my mammy's house when the moon shines bright and clearly? I'll open the door and I'll let you in, and my daddy will not hear you. And she sang lilty-doodle, lilty-doodle, lilty-doodle-dee, and she idled on the dee, and she idled on the dee, and she landed. Oh, when will you return again? Oh, when will we get married? When cockle shells make silver bells, that's the time we'll marry. And she sang lilty-doodle, lilty-doodle, lilty-doodle-dee, and she idled on the dee, and she idled on the dee, and she landed. As I rode out on a May morning, on a May morning right early, I met my love upon the way, oh Lord, but she was early. And she sang lilty-doodle, lilty-doodle, lilty-doodle-dee, and she idled on the dee, and she idled on the dee, and she landed. An rud amháin sa do mhúinteoirí a dteagasc na n-amhrán agus bhí sé iontach éifeachtach shíl mé féin, ná na hamhráin a sheinm gan iad a theagasc. Seinn na hamhráin agus seinn iad sa charr nó seinn iad sa rang ealaíne nó rang oibre mar tá páistí tá breá lán taithí ag páistí ar obair agus ceol sa chúlra. Agus ansin nuair a thagann sé leis na focail a theagasc tá an ceol ar eolas acu agus go minic tchífidh tú páistí ag éisteacht le ceol, go fiú má bhíonn sé beagáinín doiligh, beidh siad ag ceol leis agus ceann de na rudaí ba thaitneamhaí domhsa nuair a bhí mé ag múinteoireacht ná gur chuir páistí ag obair agus ag canadh ag an am céanna. Bhain mé an-taitneamh as sin. So déarfainn le múinteoirí, ná obair róchruaidh ar na hamhráin. Déan an rud a rinne daoine fadó, ceol na hamhráin nó munar féidir leat iad a cheol, seinn iad sa rang agus foghlaimeoidh na páistí iad as a stuaim féin agus ansin cuir na focail ina láthair. Ag teacht anseo go luath ar TG4, The Virginian, fan linn! Ar Chogar an Domhnach seo, 3 chuimhní cinn agus ábhar cartlainne, téann muid ar aistear siar sna daicheadaí chuig domhan na muice duibhe. An stair chéanna. Difear a bhí ansin, sin an stair chéanna a bhí. Cogar an Mhuc Dhubh, Traein Bhaile na Finne, Dé Domhnaigh ag leathuair théis 9 ar TG4. If you enjoy an active lifestyle, good eyesight is essential. Freedom from glasses or contact lenses could make life so much easier. Laser vision correction gives you that freedom. Optical Express is Europe's number one provider of laser vision correction. Our surgeons have carried out over 600,000 procedures worldwide, and prices start from just 595 euro per eye. For a free information pack or to arrange a free consultation, call Optical Express on 1-800 818 543. What do all these people have in common? They've all joined Perlico and are now enjoying huge savings on their phone and broadband. Plus Ireland's best customer service. In fact, almost 200,000 people all over Ireland already use Perlico, and now you can too. It only takes five minutes to join. It really is that easy. To find out about our fantastic offers, call us now on 1890 252 200 or visit perlico.com. Mrs. Brown's Boys number 7. Am I flash? It's the seven-year itch. Have a Merry Christmas with Mrs. Brown's Boys. Out now. Treat the family to a magical Christmas with Sky TV and Sky Movies for just €39 Euro a month. For films you won't see on any other TV channel this Christmas, with a great choice of blockbusters only showing on Sky Movies. All uncut and ad-free, the way movies are meant to be. You'll get five channels dedicated to different types of film to suit your mood. And with Sky Plus, create your own Christmas film collection to watch when you want. So that's Sky TV and Sky Movies for just €39 Euro a month. Or you can build your own Sky TV package from as little as €21 Euro a month. Call 0818 71 6000. Come home to Sky this Christmas. For every person, there's a Dell. I am green today. I chirp with joy like a cricket song. I am Choose the Dell Inspiron 1525 that fits your style for just 499 including a free choice of color. And see how Windows Vista Home Premium makes it easier and more entertaining to use your PC. Go online now at dell.ie forward slash TV. Dell, yours is here. An chéad áit do Shorcha Bean Uí Chonghaile. Ní raibh mé in ann focal a rá nuair a bhí agam agallamh a dhéanamh. Ní raibh focal ag teacht amach. Bhí an oiread sin gabháil orm, you know, mar b'iontach an rud dom agus bhí mé féin breá sásta leis agus is cuma liom cé chaoi a mbeidh an saol anois mar tá an Corn Uí Riada agam agus beidh sé ansin ag mo chlann. Súil siar ar Chorn Uí Riada ó Oireachtas 2008, Dé Sathairn ag deich chun a naoi ar TG4.